lam surgo ani blogo nke ang khitini boro phaisa naidi hinke naidi jeng tam ke chini ani mamani basa sakbai time spend khai kinorok ani blog nai mannai pai thak jora nai rongdi ang tam khaya norok nogoi mannai oro ang kok sai jongpro kan tamai tongmani bagai ang mute khai dikha hinke voice over khaine hini wan sukha hinke norok baksa hin tong hinke ba oboti shepan tong manane ani video belake short hani bagai ang ti share o hinke naidi ko jengchi ni palarok ani mamani basa sakbai bahai ke sing video nai lai bono je proper video nai rekhe simisi handle khai toni mano bote kok khna ja video maisa proper video ma phono ko mobile bai to bo connect thang sokha sere ni simi bo mobile bai ma tei haijang mani bagai tak bo mobile bai ma se tong shu mairok sana ponto sa mairok ponto sa salia bo mobile chara hinke mobile phono ge rekhe simisi khopsa khomni sari bo mano hinke ororok obo isa misara sabui tongo do norok mane bo kok saya kho kok sama ke saya ko do phia ba ka naije tei music video naije tinge bo asur no sur ke henry mar pura sake mar pura aske mar bo kok saya ko am se kan se kan se mo bo singarong nong nai taula hera hinke naidi ko hai sajau ka kok hai pana khana lian nong no tangi ka khe ar bahai no gan dam jak alakhe copyright rok phan phaine se nei salia so naidi sing biang thang ke obo kaisa jaga sok phaisa recording ni bagai khe naidi sing sabo recording khai ikodo oro nai naidi not sabo sini bai kisa comment khai sadi khe ang sai khana no na jo dara mani bahai para sike bakha kaham para pharengna ba sike ronggo yang bini pharengma nogo yang chini studio malik takhok dara babu to singke manis tang shu belai khen tong thobo borok bai ma ke time spend rok ma khai ke naidi bo bai ke phareng bini style rok bini yak rok nai naidi marke phareng dong ira ang para manis mo dong so kisap hai bro bro sao mo ke phareng ja khain ke mane moi do botor gota ke bo hai ke phareng dong ke obokhe recording rok pai bai nai mai sanan ni kaisa hotel kotal obo hotel chorlam ganao salai ni mathaka an manai no phulung nai mani hai bano bolai jang ni phulung liya bolamo phaitei bike o tongto tei mokol no tam chini ko yong bis kana ka phase pro bonsak ke obokhe diborni chuiba sawinai mkhai sana nai mani mkhai koroi lebusim thaisa manon ke mono waisa patla ke herbai mosugori rinai sa khat tra angke obsabaman pro angke no ang ani blog en